ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯕ ꯀꯣꯡ ꯉꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯖꯣꯔꯥꯔꯦ ꯆꯪꯉ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯈꯥ ꯀꯨꯝꯃꯁꯤ 바보 ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥ 바보 ꯀꯨꯝꯃꯣ ꯑꯁ ꯀꯨꯝꯃꯣ 바보 좋아하래 바보 nang kar sa kana nuai na khom tum samu ai yum ji de zwa ra da kai da to roi kai da ba mi roi chen thong na dai ba chi ba ta de mi lao mi ba ba ho ko lo ma se ba bu ho ko lo ba loi chi ba ta de ho ko mi ba ba ya to kai ro ni to cha kai ro sa pa kai ro ni cha pa kai no ha nang ipa ji yum cha atum ba yum ne na kham ro sa atum ba yum ne noi kham ro ha sơ lì bu khong sơ lì bu khong si u khong ki u de da sa si u khong ki u bra si ki man da yao ri bi yo che ka ba yo no che noi kham ro a to kai no ba thôi nè hey ipa ina sa ri bi yum chi ki manung da u khong chi manung da yao ri bi yo chi di ne chen tek chen ba yo masagi koni le ja ba kanam ta ki wai ru ba le ta ba taru ba yo seng trik seng ba kan trik kan ba yo ni ne kham ra a to kai yo ba ai ma bo yo ji bom khang am di ni su ku de le ram che chung nga nga le hai ro si yo ta disco na nang yo na yo di din ke ta disco ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯍꯤꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯕꯤꯔꯒꯦ ꯀꯨꯠꯇꯤꯗ 50 ꯁꯨꯔꯦ 50 ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯀꯨꯝꯗꯗꯤ ꯆꯍꯤ 65 ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝꯒ ꯄꯥꯟꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯗꯤꯅꯤꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯌꯨꯝꯗꯒꯗꯤ ꯄꯥꯟꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯅ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯦ ꯌꯨꯝ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯌꯣꯠ ꯍꯥꯞꯆꯔꯗꯅ ꯕꯦꯁ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯕꯦꯁ ꯄꯣꯠꯌꯥꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯅꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯡꯖꯕ ꯇꯦꯛꯄ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯐꯕ ꯌꯣꯠ ꯇꯥꯇꯥ ꯇꯤꯁꯀꯣꯟ ꯇꯥꯇꯥ ꯇꯤꯁꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯌꯣꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯑꯃ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯀꯣꯏ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯏꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯇꯥ ꯇꯤꯁꯀꯣꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯁꯨ ꯌꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯒ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ngai tholo na noi ka dor ji na tholo na ai gi yum si kan da ko kalli ji gi baru bo pham ji ko tata tisko da le re tata tisko na ji da thaja ba ji kayam le khar gi ai da sai su bo da ne tata tisko ni pai ga ne hek tu roi na roi du man ba hai laon ne noi bu kai dor ge ho ji ke lu ma ge pan tha ni na traffic jam nong de gari ba ma si leng ba ya roi dor mi ne noi na moro ba phi je du du kuin sa kari no ni sa ja bo san ba thorang tu ji ne 바보 ngasi ine thoyi luhongbada pon mꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ha lau ulura kar ulura ha sana ulura apa bayu ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯟꯕꯤꯌꯣꯕ ha lau oina good adu ni ni sa si dia ha isana lau uba pami lau ulu hari sidi wakal sa yaure dni sada sa ipana noi da hai ge da budi ne humang manam bu ne lei manam dong na nusiu ko adu khakta da tinjel lai chen da bak chang ai do noi goi du ni ko khange ko ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧ ꯎꯟꯕꯤꯅꯨ nang di khange itak irang mi ni na kar ulu hai bu ni ne ꯀꯥꯔꯁꯨ ꯎꯟꯕꯤꯅꯨꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯄꯥꯛꯄ ꯎꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ kai pan ba ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯇꯥꯇꯥ ꯇꯤꯁꯀꯣꯟꯒꯤ ꯌꯣꯠꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝ 어ꯣꯏꯅ ꯎꯟꯕꯤꯌꯣꯕ ha tata disko Yes papa nang na low isana low pa ma bin na nang good
ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯏꯕ ꯅꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯒꯨꯇꯔ ꯇꯥꯇꯥ ꯇꯤꯁꯀꯣꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯒꯨꯇꯔ ꯒꯨꯇꯔ